Okay, so anish ara an céan arís tá Jimmy ag leabhar leis na fireile atá sa grúpa atá sé muith le leo sé sin na fir a bhí ag obair leis. Be ceann beag a gom an tam seo mar ar mis se leat a Jimmy. So anish tá ceannas na fir a bhí muith ag ó leis Billy ag gluir ceann beag. Now nuair atáid sé ggheart mé ar ceann beag sé sin glunne fuisce. Ní ru an cosúla sin a seart. An tanamtá tháinig íomh ar bhéal Jimmy agus léonn sé cheann mar ragra, so tá Jimmy ag seaamh suas in si dul suas go dtíon bear agus thágan íomh ar bhéal Jimmy a smile comes in his face. Bhí is a gcéig méocht Billy sa bhéir an fear bhí ag leirg an ceann beag an tam seo go gafií amach céanú a bhí a bhean ar hiúil go sasan a daharc ar an ba dearnaí dá Cuid. Nói bhí Billy ag céalúra an linmh uair i rith na seachtainna, so bhí Billy amhaith ag céalúra lenamh a bhí ag siúd agus a bhean céile le ling na seachtainna. Tháinig an ghearr ar le casóid chrua fán dói. So bhí an ghearr marcáil an tanam sin agus marcáil Billy chumá an bhirt charactéir seo. So bhí an ghearr nó an banisteoir tháinig sé sios go chrua ar Billy sa bhealach an raibh sé de bhar go raibh sé muith an tachtan ar fád agus bhí sé cuileúra chuile lá chuile ihe agus bhí sé teachta seachars ar obair an sin agus ní raibh an banisteoir ní raibh an ghearr sásta leis an mealach an raibh sé ag legan na mricí marcáil é sin comá liberdal. Bégan de Jimmy tarthála chuirt ar agus gealstan don ghearr go gnóach sé ag gabháil mar ba ceart. So bhí ar Jimmy tachtasteach mar cara ma. Okay, so ríist is fearr das é Jimmy, tastíon Jimmy a bheith go das le Billy agus gealann siad an ghearr go gnóach sé ag gabháil mar ba ceart. He'll keep Billy going fad satá sé ag dul siad an tam seo. Okay, agus é amhaith ag ggóil chuile ihe. Okay. Ag léimtar raigeis rinne Jimmy cúntas ina intin ar an deoch a bhí le fálaige agus haing sé ar an bhear. So tá sé ag dul suas go dtí an bear ag ceannach na neoch agus tá sé ag córamh amach ina cheannaíad an 6 order atá le déanamh aige. Bhí Mickey an freastalí marcáil Mickey. An freastalí sa sé seo an fear a bhí ag obair taobh den bhear in éis roimhe agus ag géisteach leis na potóirí a bhí ina si ag an bhear. Okay, potóirí sé sin na daoine bhí ann ag ggóil the drinkers mar ba íor dó. Chunachas de Jimmy go raibh na potóirí chéanna seo gramathe don na stóilte. Marcáil an Albert sin. Chunachas de Jimmy go raibh na potóirí chéanna seo gramathe don na stóilte. So in sin sé sin neartúinge do chreadastún na chathrach ag an am. Dahan sin na haigeanna ile agus thug sé fád ar go síoch achan bhach máthracha, gach mach máthracha ar an stóil céine gan tip. So theochach siad isteach chuile ihe agus bheadh siad ag siar an stóil céine gan tip agus sin sais tunnachar an alcóil ar an gcathair ag an am. Bhí atmosfér hí tradiisiún mór ólacháin sa chathair ag an am. Chuig sé osmaoin tú ar an stíl a chathach a bheadh acu sa bhaile. So bhí Jimmy ag smaoinemh leis féin Jesus ní bheadh éon saoigh na fear seo sa bhaile dá mar ag raibh siad an muoch chuile ihe ag ggóil sa teachtarna. Ní raibh is aige cad é mar a theochach leo sí an sin uair an níagóra is gan scrúpal chun siasa ar bith acu. So rís taispáin sé seo léiríonn sé seo neartúinge mar jabhlar Jimmy mar jabhlar mealach nach chuil sé an ní féidir leis a bheith ann ihe amháin le ling na seachtainna gan trácht ar a bheith ann chuile ihe mar bhí a conscious a chur isteach ar. So ceapan sé sin nach raibh is dói nach raibh scrúpal conscious a nach raibh éon conscious in éachar ar éachar an na fear seo. Níor
Hig Jimmy cod chuige nach raibh na fear seo géirí gabháil an baile. Okay, so bhí aspatiscne idir Jimmy agus na fear seo sa bhealach nach raibh siad siúd ag géirí dul bháileach an irid. Beidir gurb sin a bhí an tá. Okay, so inis credan Jimmy gúil an tá leis, mar testíon uig dul bhaile. Tá baile das aige sa bhaile agus testíon uig dul bhaile. Bhí séir agus na páistí aige. Bhí agus teach das seascar. Ina dhéag sin ní raibh an teach comá sin nuair ach ceannig siad é. £1,000 a thug sé an housing executive son ballóige. So an féidir libh £1,000 a bharcáil, housing executive a bharcáil agus ballóg, B-A-L-L-O for the G, ballóg. So a rún, ceannig siad sa teach a bhí scriste agus thug siad £1,000, £4,000 to the housing executive. Ag an am sin in éireann, I dúscairt na hÉireann, bhí an housing executive I gceannas an tuíocht ar fad a bhí suas ann san umláin. Agus tá rud ag raibh tú ag glórag teach agus ní raibh tú an án a thógáil tú féin, fuair tú ceann ón rialtas nó an housing executive. Féidir mar rá go raibh bricís na fuinóige ann. Marcáil bricís na fuinóige. So nuair ceannig Jimmy agus Sarah an teachsá, ní raibh aon fuinóga sa teach a bhí siad líonta suas le bricí. Bhain sé bonús blianta. Okay, so thug sé beag nach blian as deise car a cheach. So sé snas a chur ar an teach. Ag gobar ag dearna seachtaine agus achan ihe, amach ó ihe ine nói. Okay, so a réist bathógálaí Jimmy, so dúsáid sé chud sciilne chun snas a chur an teach chun na bricí a bhaintón na fuinóige agus an teach a chur in a ceart a réist. Now, na rudíonn sin ann beidir nach bhfuil tú ag smaoinemh so leibhéal amháin tá rudaí chosúil le díoch sé £1,000. Okay. Leibhéal eile is féidir leat rá cén fágur raibh bricís na fuinóige. You know, an raibh ar curach an teach seo trí chinine ag am éigent. Cén sais ceantar na raibh siad ina a gcónaí ag an am. Okay, so tá ceisne eile ann mar gheall ar na bricís na fuinóige. Nú cén fá ina raibh sé ina ballóg, nú cén fá ina raibh nach raibh ar Jimmy ach £1,000 a thuairt don teachsa. Ach ba I Sarah a rinne baile de. Okay, marcáil ba I Sarah a rinne baile de leverdol. So in sin sé sin doing mar gheall ar an 6 mná, the type of woman, an 6 mná a bhí is Sarah. Na curtíní a rinne si as fuilach édig. The curtains that she made from extra cloth, a cennig si ag éanach na híne, so bheach éanach ar siúil sa chathair, éanach na híne de Friday market, nu na cahíracha nach dug siach de buntarthú in Jumble. Okay, marcáil Jumble liverdol, de bunt, so cennig siad cahíracha de punt agus chuir siad snas úr orthú. So rinne siad as a nua iad. Ní raibh aon tómra sa teach nár córaigh si go raibh siad cosú leis na pictúr a tífá ar na hiiriseí lionracha ordnósacha. Na pictúr a tífá, na pictúr éachig tú, sna hiiriseí lionracha ordnósacha. So marcáil an Albert sins numláin is tagart umláin é sin ní raibh aon tómra sa teach nár chóraigh si go raibh siad cosú leis na pictúra tífá ar na hiiriseí lionracha ordnósacha. So the kind of the fancy magazines sin an sais cuma a bhí ar an teach nuair a bhí Sarah chríochna leis. Aníos agus ag fannach lena cheall ag an bhéir, so tá Jimmy sa scúne aníos géiria a ordú a chur isteach. Ba ada le Jimmy go darach ihe haran orthú nuair a bheadh sé féin agus Sarah ábalta téana le chéile ar an tuladh ag ábhar ag féachant ar video agus budéal beag fianna a chu. So sin so deascan á na híine
Cuid Jimmy amach go dtí an bear lena cháirde. Ar an sathrann sé sin an ihe a bhí ann de Jimmy agus séir lena chéile. Agus danthach siad sa bhaile ag téanna cuddling lena chéile ar an tullag ag áhairt ag féachant ar video. So cassette player agus video cursus cassette player agus budéal beag fine a cha. Sin an nós a bhíocha ar an ihe ine. Ihe sathrann go leisce. Okay, inis tá rain ceistena isgur féidir libhse tuairt faoi. Déon chuir síos ar an teachtarna, okay, tá si bhná é sin íanamh, cén tá mé ag tús an scéal, clúdig mé sin libh. Cén sar daoine iad Jimmy, John a bhach agus Sarah a bheith chéile. So déon chuir síos ar Jimmy, John agus Sarah cadíad na tríthe echan tú sna daoine seo. Céhhéad cluine a bhí ag Jimmy, cén ise bhí a cha, tá becearcha meach si bhná na páistí an is a bhí ag na páistí dhéanamh machanis. Cén fá an úsáidan an túidir na focail iltreacht agus tubar bhachas dar leat. Now, ní dheach méisteach a tubar bhachas libhse. Bachas mar a icin sibh sna nótaí in bhór leabhar, bachas sé sin dia fianna na Gréige. So tugann sé ó vitóíocht na Gréige, Greek mythology, agus bachas sé sin an tanam a bhí ar an dia sin, agus bhí sé mar dia an alcohol nó dia na fianna a bhí ann ag an nám. So cén fágur chuir siad iltreacht agus tubar bachas ar na háiteanna ar an tradiisiún sin. Agus sin focail ma a thug mé an sin díobh sé beidir tradiisiún nó deascaná, okay, ritual. Cad a hahan le Jimmy faoin teachtarna, okay, an raibh sé an óla bhí sé ann de nó an raibh sé an choulúidir agus an crack. Cén fá ar lean Jimmy den nós ag dul go dtí an teachtarna ar an ine. Cé a chur brú ar Jimmy an nós sin go lenig sé raig leis an nós sin. Cad a deir sé seo ling faoin gadra vidir an leanún. Cén sort duine é Billy cumrá daí Jimmy. So cad atá rólas cin méálar Billy an raibh sé go maige post ar thóg sé fós go dáíre nó cén fá go raibh sé driblóid an tacht an sa. Cén fá ar bhrá Jimmy go raibh an tá air. Okay, so rís minic ar a chun agus chun na daoine eile agus cad a rinne séire leis an teach. Cad atá rólas a gin is rinne séire nuair a bhí sé déanamh an teach nuair bhí sé chur snas ar an teach sin.